Wilson. Lai ka pa ko tu. Chi, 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 chi. Hin ko tari mo. Chi hin ko tari mo ka pa. Ka pa chin ko ven ka ti. Towel na choi pi lo. Towel na choi pi lo. Pi tong lo, pi tong lo. Bible chu pi o no. Abana thuphon pai pai lou din, hoi nang jon pai pai din. Hoi nang jon lou din, nangni nasam na kipo pai pai hon din. Aban tin le, nahon nasam na che chai chai ho le. Mi sam chap thim khat khat ready san nam vo chuti le, khat khat na kitha wala phat lut te hin na. Sam che sa te te diu hi. So phat te le eiho jouse hin. La khat i vet diu hi. Oh. Ai bol chang jing nge. Achuti le ipi sei ding u hitam. Lungsetna pumset na dinga i chonset jing ding u ham. Chuti ponte. Chonset lama thisa eiho. Chonsetna iti hin, iti i hin jing nalai ding u ham. Eiho Christa Jesu a baptize chang chengse hi, athina a baptize changa ihiu hi nahet lou u ham. Ajeh chu ama thi lim bang banga ithi uva, ama toh kijopmat ihiu le, athokit lim bang banga jong ithokit ding ahi. Taona hin nong he. Apa, kakipah behseh uvin, lungset nei jing jal uvin. Lei le van kikah kin loupi tah nei bolsah jal uvin, namin theng kathangvah e. Kalah uva lhagao a nei umpi nau kahet thei jeh uvin, namin kathangvah uve. Naote ho, tahsa mit vet dinga kibol maimai hilou vang, mo jong phachom ponte. Achonset nau jouse nangman thengpeh a nakhat. Nangma nathia nathodoh bang banga, thia thodoh kit ding kahi ti atahsan uva. Akitepna ajui ding uva le amo dinga jong adamsung uva, leiset um sang jong tang ding katahsan. Nangma thilbol jouse hi, nangma loupina hi hen lang. Cha le naote dinga, houbung a dinga punvenna le, houbung a dinga, nasatah a khantou benna sodoh theina dingin. Kanaote mi get ho hi khat khat in melchih ding kong kata hi. Lungsetna ding hepa, keima, keima peh thei kanei pon. Nanga kona, kabol thei chun le kapeh thei chun chu. Khacha khat hina skin bol kabol ahi. Nangma abol a kona ni koma kata hi. Lha ding le kipa kanom tah a hicha kichai louva. Kin loupi tah khat kanei kit dingin. Houbung mite ahin keiho kahin kabonsauva lungsetna lhagao a kaman hi kit dingin. Kapakai Jesu min in kata hi. 15 August 2026, tuni nikho hi Chingdai area kinunglut lut jouva S Phaileng kona dinga amasapen dinga twi lutna kin gon chu akichai tai, lolhing sel in.